ŋä kɛ tham, mɔcɛ ŋä kɛ tham. Mɔcɛ ŋä kɛ tham, mɔcɛ ŋä kɛ tham, mɔcɛ ŋä kɛ tham. Mɔcɛ ŋä kɛ tham. Mɔcɛ ŋä kɛ tham, tɛkɛ news ti ba bɛ lat ni kɛ mɔcɛ ŋä kɛ tham. Mɔcɛ ŋä kɛ tham, tɛkɛ news ti ba bɛ lat ni kɛ jɔwdɛ kap nhial. Mɔcɛ ŋä kɛ tham, mɔcɛ ŋä kɛ tham ɛn walɛ mɛ. Ɛn cäŋ walɛ mɛ ɛn 30 pa̱ny kɛ ɣöö la gɔaa ni ɣöö bi na ruac. Ɛ cäŋ kä 25 kä pay 7. Ɛ cäŋ kä 25 kä pay 7. Ba kɛ ba bɛ la̱t ni yɛ news ti kɔn. Mëëdan tɛkɛ gat mi yiŋ kɔn jiön nɛ ɛ Dɛn Tuaŋ. Ɛ ca wä yɛn ji̱ White Army cia mal thany. Ɛ thany mal kɛ kumɛ cɛ kɔlɔ jiö wa mal. Ɛ mal ɛ mɛ kan mɛ ken in ruac thin kɔn ɛ dɛ̈ɛ̈n mɔ bia burɛ bia thany kɛ kumɛ mɔ mal ɛ White Army bäny kä. White Army mɛ cɛ White Army yio̱w ni ti kɔn la wa yio̱w cam bi raan wä ŋä raan White Army. Lɛ ɛn jɛn White Army mɛ te ko̱rɛ mɛ can mɛ a di̱kɛ nä mɛ nakä kä mɛ kua̱r kɔ mɛ. Jɛn White Army mi di lat. Ɛ wee yɛ cɛ jɛ wa wurɛ kä White Army wurɛ. Ɛn ti kɔn te yieen kɛ gua̱nä. Nuɔrä ti kɔn in ca yieen kɛ gua̱nä White Army, kɛ gua̱nä White Army. Ca kɛ dee mɛ rɛ päl ɛ gaatkiɛn ni nɛ bikɛ te yieen cɛ dee mɛ tuɔɔk kä kɔn White Army. Ɛn ɛ nuɔɔr mɛ mɔc kɛ riɛk ti kɛ riɛk kä Mɛrkɛ mɛ ɛ riɛk nuɔɔrä ɛ riɛk White Army. Ti kɛ riɛk kä South Sudan ɛ riɛk White Army. Ti riɛk rɛy rol bucnä ɛ riɛk White Army. Ti kɛ riɛk ɛ gua̱a̱ ti kɛ riɛk thi̱n ɔ ɛ riɛk White Army. Ɛn ɛ riɛk mɔmɔ riɛk nuɔɔrä ɛ riɛk da kɔn White Army. Ɛn ɛ gat nuɔɔrä bɛ ca cieŋ ɛ jiɛk cieŋ kɛ nɔ kɔ jiɛk kɔn White Army. Ba raar ba bɛ lar yɛ news. Kɛ ɣöö mɛ ci duɔl tuɔɔl a lo̱ŋ ɛ jɛ ŋotdɛ. Ɛ rum bakul jɔn a kɛ nɛ ŋi̱i̱c yɛ yɛ tuɔɔli. Ba bɛ lar yɛ lär Makal cɛ safe. Makal cɛ safe. Ɛn ɛ ruac kɔnɛ Makal cɛ bi la safe kɛ ɛn payɛ mɛ. Makal, Makal, Makal kɛ ɛn payɛ mɛ cɛ bi la safe. Mark my word. Mark my word. Makal kɛ ɛn payɛ mɛ tanɛ thin ɛ pay 7. A thok pay 7, pay 8 kɛnɛ pay 9 Makal cɛ bi la safe. Ca bi kuɛn ni county nɛkɛ, ca bi kuɛn ni gua̱a̱n tuɔɔk duɔth thi̱n. Lakin la̱rä ni yɛ lär Makal cɛ bi la safe kɛ pay mɛ. Pay ɛ bee, pay 8 ɛ bee. Makal cɛ bi la safe anymore. Mëëdan ɛ bi ko̱r nyiec kä Nasir cu tɔr gilɛ yuɛ bä raar. Mi yɛ kɛ lueek gaarɛ wun ko̱r cɛ gɔaa cuɔrɛ cuɔrɛ kɔn ci nɛ bi tɛɛrɛ ko̱r wun ca wee tɛkɛ mi te lakin tɛn in wun caŋ kɔ jiäk. A jɛ nɔnɔ. Ɛn täädi mɛ ci nyaŋ keny raar. Nyaŋ cɛ keny raar. Ci nyaŋ biɛt kɛ guamɛ bäär ci nyaŋ cɛ keny raar. Nyaŋ cɛ keny raar cɛ biɛt kɛ guamɛ bäär nyaŋ cɛ jɔɔy kɛ social media. Nyaŋ cɛ keny raar. Ci nyaŋ keny raar ɛ yiër. Ɛ ram ɔ yiɛn ɛ ticket ɛ gɔaa. Yiɛn ni ticket du gɔaa mɛ ti kä South Sudan ci nyaŋ ɛ nyaŋ cɛ keny raar. Yiɛn ni ticket du gɔaa. Ci nyaŋ keny raar. Mi cia bä rɔ guɛy kɛ jambath ni diaal kä South Sudan. Biɛ jiɛ, ɛ kui̱ Bentiu tɛkɛ jambath, ɛ rɛy Lɔkä tɛ jambath, ɛ rɛy Pangak tɛ jambath, kɛ ɛ rɛy Jikäny tɛ jambath. Ci nyaŋ keny raar. Ca lar nyaŋ Jikäny. Pee Jikäny wänɛ mi kulɛ jɔrɔl White Army. Guur jɔrɔl kä White Army. Min käp Jikäny kɛ liw kä bɛ diw manɛ rɛy nuɔrä. In the future ba kɔ elect bɛ la jɛn kuäär a thil ram biɛ gak kɔn White Army kɔ la kuany truth ni raan. Ci nyaŋ keny raar. Kɔ jɛn ɛ wur mi ley ɛ wur mi nyaŋ ki ŋɛ̈ yɛn ɛ nyaŋ. Ci Kaŋ Makanɛ bi raar, Kaŋ Makanɛ jɔɔc cɛ lar na ɣöö ŋän ɛɛl ŋän nyaŋ cä keny raar. Ci Kaŋ Makanɛ keny raar, ci nyaŋ keny raar. Ca lar ɛ nyaŋ, ca lar ɛ Kaŋ Makanɛ. Ley mi di̱i̱t, Tut Nyaŋ in di̱i̱t. Cɛ lar ɛ Tut Nyaŋ cɛ wen nɛnɛ. Kɔnɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn, kɔnɛ ja̱a̱ŋ ti kam dämalic. Kä cɛ lar kɔnɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in te rɛy Ji̱käny. Amäni ja̱a̱ŋ in te Pangak amäni rɛy Lɔɔk rial rɔɔkɛ. Ram a yieen a ti kɛ dee. Ci Nyaŋ ŋɛɛny. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Nɛnɛ wɛɛkä kɔn Nuɔɔrä ti kɔn te raar. Ɛn ɣöö nɛnɛ, nyanɛ jiɛm ni kɔn kɛ warä. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö la la̱tnɛ jɛ. Latdan kɔn diaal mäni yɛn nyierä warä jiɛth la ni kun. Ɛn ɣöö ban tekɛ la̱t kɛ pay bädäk ɛmɛ. Pay bädäk ɛmɛ ban te la̱t. Ci Nyaŋ a lar pay bädäk. Bi na te la̱t. Mëëdan ca kɔ lar mëëdan. Mëëdan cɛ ruac kɔn a jiök gaarɛ. Mëëdan cɛ kɔ lar ca wee gaarɛ i̱ ca wee bɛ play run ɣöö te pany ta̱a̱ telephone dee riɛl in. Bɛ play run kɛ run waŋ run cu pɛl kɛ run kɛ run waŋ run bɛ play. Wä guil timeline nɛn walɛ ma ji̱ ram ma ji̱ ni dhɔw di jɛ latdɛ mɛ i̱ ŋum ya lar. Wä guil timeline nɛn walɛ biɛ wä ciɛ ruac Nyaŋ biɛ jiɛ Nyaŋ ci ruacdɛ cɛ ciɛ cɛ lar. Gua̱a̱th ɛ dan ti na go̱o̱lɛ mëë cɛ rɔ luäŋ kɛ dee na da̱a̱n ja̱ŋ. Yes, ci na te go̱o̱lɛ kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Pat ɛn tɛ̈t ɛmɛ ci nɛ nyuur wayam ci lar yɛ pan yɛ ji̱ wayam cɛ nyuur. Ɛ ko̱r ɛmɛ ba tɛr. Kɛ thuk kɛ ba lɛl kɛ ba cuk kä ciök. Cɛ jiök ko̱r ɛmɛ ba cuk kä ciök ŋäc yɛn ɛ wä dɔ̱ŋ ɛ mɔŋ. Kɛ last two days ago cɛ jiök ko̱r ɛmɛ cäŋ ɛ ba kɔ ba cuk kɛ cuɔ, ba cuk kɛ cuɔ, ba wä ciɛ nyaŋ ŋu ciökdun, ciɛ nyaŋ ŋu ciökdun, ciɛ nyaŋ ŋu ciökdun nɛ. Cɛ kɛ jiök ko̱r ɛmɔ. Biɛ wä da̱a̱, biɛ da̱a̱ ni mi di̱i̱t. Mëëdan ëë ci riɛk kɔn tuɔɔk. Tuɔɔk ɛ jiök garɛ kɛnɛ luaak, ɛ garɛ cia kɛ yiɛn. Ëë kä garɛ. Bi nɛ kul ŋa̱c di garɛ ka thi̱n mi la jiök na bi na wä lo̱k ca la̱r yɛ di nuɔ̱ɔ̱rä. Ca jiök ji̱ di nuɔ̱ɔ̱rä nɛ nɛ garɛ. Mi cia kɛ lony. A ci kɛ, mi ci nɛy kɛ nɛn. Kä bi nɛy wee nɛ nɛ thil kɛ kɛ garɛ. Kɛ wä bɛ nyɔɔ nyac. Ɛ gua̱n kuɔth kä yio̱o̱t mi na jiɔŋ in mi cia duɔp la mi cia nyuɔth kɛnɛ wut a Riɛk Macar bɛ wa Makal. Jɛn ɛ kul te mi nyuɔth kɛ garɛ. Ɛn tɛɛdi mɛ ci Nyaŋ Keny raar kä diɛw jɛ bärun bia ruay wurɛ mi cɔal ɛ Makuac bia ruay gua̱n kuɔth ni Makuac bia nyɔk ɛ liɛŋ bärun kɛnɛ muɔlɛ cɛ bi ci ni ɛn juɔmɛ kɛɛliw juɔk ilanat. Ɛn juɔk ɛmɛ kɛɛliw lan ni ilär ɛ juɔk ilanat. Ilanat gaa nuɔrä. Ca lar a gaa nuɔrä yɛn ja̱a̱ŋ cakɔ yɛ go̱o̱r dhɔra. Ca lar a gaa nuɔrä ja̱a̱ŋ cakɔ yɛ go̱o̱r kɛ lɛt nuɔrä whether ji̱n ja̱ŋ mi nuɔr mi bi̱i̱kɛ kɔr jäŋä whether ji̱n ja̱ŋ mi ja̱ŋ cakɔ yɛ go̱o̱r mun nuɔrä. Period. Ca lar inɔ cɛ thuɔ̱k. Jɛn bä bɛ ca lar ilan in ŋuanɛ ci ŋuanɛ diaal ca dol ci na thuɔ̱k kɛ duɔlä. Ci na duɔl rɛy ci na duɔl wänɛ mi kä nyuɔ̱ŋ. Ci na bɛ duɔl wänɛ mɛ kui̱ mɛ kä nyuɔ̱ŋ pee mi jɛn ci duɔl cɛ nɛn nɛy ti kɔn te wi̱c carä kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä, kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä, ti te kä Bentiu cɛ nɛn. Ci na duɔl. Cɛ bɛ la ni yɛ duɔl ti ci wä kɛ piny bi jiɔni yɛ ci na duɔl nuɔɔri ci kɛ duɔl cɛ thuɔ̱k. A jɛn wä pay bä däk ɛmɛ mɛ wanɛ thi̱nɛ. Ɛ riɛm kɛɛliw. Pay bä däk ɛmɛ yɛ jiɔ rɔl ti kɔn in jakɛ yɛ ŋal ja. Yɛn jiɔ rɔl ti kɔn. Wut cɔalɛ Santino Dɛŋ Wuɔl. Rɛwdɛ mi dee diɛn wut cɔalɛ Santino Dɛŋ Wuɔl. Cɛ jiɛn cɛ wä Bar Kadhɛl. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Kac kɛ nä kac mɔyɛ ŋä wä jumɛ kɛ duundɛ ya luɔ̱ŋ mɔyɛ wä jumɛ ya nä rɔɔdun mɔyɛ ŋä kɛ tham. Duundɛ ya luɔ̱ŋ mɔyɛ wä jumɛ ka kɛ jɛ mɛr kɛ rɔɔdun yɛn kɔn yɛn mɔyɛ nɛ jɛ wä jumɛ ya nä rɔɔd. Kɛ ca lɛl kɛn ca lɛl kɛ rɔɔd kɛn kɛn cia bi luɔ̱ŋ nɛnɛ mɛ thar kɔn wä kumɛ. Nɛ ji̱n bi jiɛn walɛ ji̱ ram a ji̱n nɛ dɔ̱ŋ ci duundɛ ci tɛm i̱ tuany thin ma ji̱n nuɔr kɛn ma ji̱n nuɔr ja̱a̱n bɛ jiɛn walɛ. Kä ma ji̱n ja̱ŋ bɛ jiɛn walɛ cu diɛɛr is easy for me to find it. Ka ɔ kum mi gɔaa ɣɔn mi la nyuɔn ɛn gua̱a̱n te rath cuɔr a diɛɛr thin. Ɛn yɔalɛ technology mɛ kɛmɛr kɛmɛ tɛ piny. Ciɛ jiɛn ɛn guithi ti thin bi ɣɔn nɔŋ kɛ bikɛ jiɔ raam ɛ tɛmɛ lat tɛmɛ lat kui̱dä. Thiak ɛn nɔnɔ cuɔr a diɛɛr thin. Mɔc nɛ ŋä kɛ tham. Ci wut in cɔal lɛ Santino Dɛŋ Wuɔl cɛ wä Bar Kadhɛl. Cɛ ji̱ Bar Kadhɛl wä jiö nɛnɛ yɛn banɛ wä nyieny kɛ nuɔrä. Cɛ kä wä recruit cɛ kä jiö banɛ yiëth kɛ nuɔrä. Kä Ala Nil. Kä kɔn go̱r kɔ dec. Cɛ gaatkiɛn wä thol. Jɛn a thul gan jiɔ na bi ram ŋä moc gar kɛl, bi ram ŋä moc gar kɛl. A jɛn tha̱a̱ ti nuɔ̱t ɛn wuɔl. Ruɔl bar kɛ dhɛl ti te jɛn a pan kɛnɛ pan ɛ jɛ. Cɛ na wä ko̱ŋ in mi kɛ bä ral a detail cɛ la dhok ruac thi̱n ni mëë thar a jɔl jiäk. Cɛ wä duɔl kɛ kɛ. Cɛ kɛ wä jiön nɛ bia ŋä moc gar kɛl, gar kɛl wa nyieny kɛ nuɔrä. Cɛ wä garä kiɛn kä bar kɛ dhɛl ko̱ jɛn ɛ wur Warap, ɛ wur dir, ɛ wur Awil. Cɛ wä na Awil yɛn. Jäl a jɛn a jäl a rɛy bar kɛ dhɛl. Ɛn gua̱a̱k kulɛ jal jɛ rɛy bar kɛ dhɛl. Ɛn walɛ mɛ kɛ thiaŋ ci rɛy tuɔɔk kɛ Waw. Kɛ Waw, kɛ Waw, kɛ Western Bar kɛ Dhɛl ci ja̱a̱ŋ yiëë kɛnɛ Paratit. Ja̱a̱ŋ cikɛ yiëë kɛnɛ jur te kɛ Waw. Ca nɛy da̱ŋ ŋuan, ca nɛy da̱ŋ dhieec, ca näk kɛ ja̱a̱ŋ, ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k, ca näk kɛ Paratit. Tuɔɔkɛ pan kɛnɛ walɛ. Na ni thi̱n tɔ̱ di pany mac jɛ lul kɛ Waw. Mac jɛ ni lul kɛ Waw, mɔyɛ ŋä kɛ thäm, mɔyɛ ŋä kɛ thäm. Mac jɛ ni lul kɛ Waw. Lar yɛn ŋä tɔ̱ kɛ Waw. Waw Bar kɛ Dhɛl mi mac jɛ ni lul thi̱n. Ɛn te di mi ruac kɔnɛ. Ni rɛy Waw. Palɛ wä balɛ bi la ni ɣöö nɛ duŋ alɛ dil bä cɛ bɛ wä dhop kä duŋ Waw win. Kä duŋ, kä min ti wän, kä min rɛy lɔ kä mɛn. Ai, pay bä dee kɛ bɛ riɛr jɛ kumɛ, bɛ riɛr jɛ jaŋ dhɔaar. Yɛn jɔrɔ nuɔrä ba ku naŋ ni yɛ Waw. Mi wa yiëë kɛ ja̱a̱ŋ kɛ Waw. Kɛ ba ku nööni yɛ rɛy Alɛ Nil bia bi yiëë kɛ nuɔrä kä Alɛ Nil. Ɛ wɛɛrɛ ba naŋ thil wä kuɛr kɛ ba naŋ thar jup bia yiëë ma bia gar. Ɛ wɛɛrɛ bia wä thil ca yɛ ŋi̱c. Ca yɛ ŋi̱c yɛn jɔrɔ nuɔrä gua bia wä thil nɔ. So min dee lar a jɛ news ben raar kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Kɛɛl tɛ ko̱r kɛ Waw. Ɛn ruac kɔn tɛ ko̱r kɛ Waw. Ci Paratit kɛnɛ rap jur Waw ti diaal kɔn ci ŋɛny kɛ kuakɛ cieŋ jiäk kɛ ja̱a̱ŋ. Cikɛ wee bikɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ kä cikɛ yiëë already. Ca ja̱a̱ŋ nä nɛy da̱ŋ ŋuan. Ca kɛ Paratit nɛy da̱ŋ dhieec, ca kɛ Paratit nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ tuɔɔk nɔ kɛ Waw. Wänɛ mɛ ci nyaŋ kɛc raar nyaŋ kɛ jiön nɛ. Cɛ kɛ moc. Ca kɛ moc kɛ mɛ kɛ gua̱a̱th mɛ tɔt. Mɛ ba min ca lat ɛ nyaŋ ba loc ɛ kɛn. Kɛ mi ba bi nyɔk lat ɛ wur in cɔal ɛ Makuac Thiec. La kun mɛ, kun mɛ Makuac. Makuac Tut. Makuac Tut. A gua̱a̱th bäär ɛmɛ tɛ guiy ruac ɛ ca kuɛn. Ɛ wur in cɔal Duɔ̱ɔ̱p Lam, Duɔ̱ɔ̱p Lam ca cieŋ jiäk, ca cieŋ jiäk, ca yak kä thiec. Ca duɔ̱ɔ̱c ca cok ɛ yɛn kä la diɛt nä. A Makuac kuëël ɛ pay nɛn. Ɛn guic ɛ dan dɔ̱ŋ kärɛ ŋa̱c ɣöö nɛ ŋa̱rä ruac kɛ cieŋ kɛ jiäk. Cɛ kulɛ pay ŋa̱c in te di. Ci Makuac bi Makuac bɛ raar kɛ garaar sun. Cikɛ duɔl. Gawär kɛnɛ Lɔw cikɛ nyuur, ci na nyuur gua̱th ti ŋuan, kä ci na nyuur kä Jidhirɛ, kä ci na nyuur wänɛ mi kä Panyijiar, kä na nyuur rɛy Bintiɛw mi kulɛ Bintiɛw pany mi rɛy len rɛy Bintiɛw pany na nyuurä. Anɛnɛ ca nuŋ ram kɛl. Ɛn ɛ duŋ ka nuɔ̱t diaal muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Jiön i̱ yɛ ca loc wuɔ̱ɔ̱dä kɔn ji̱ raar. Raan mi wa ji̱ mam run. Ɛ go̱o̱r kɛ rial loc cop ŋɛ̈ɛ̈ cop ri gaar cɛn thil, thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Banɛ kɛ la̱t cɛ mɛ wa lɛt, banɛ kɛ la go̱o̱r nɛ rial. Cäŋ mɛ la wä dak nɛn ɛ duel nath ɛ yor piny bakɛ rial kä. Man ŋa̱c i̱ ya cuc. Congratulation ko̱r ɛmɛ ko̱r run cia mi gɔaa lɛr ɛ ko̱r ɛmɛ. Man nuɔ̱ɔ̱rä. Gua tia thi̱n amäni nyier ti kɔn tekɛ Egypt. La wä raan la wɛɛkɛ bä la nɛ biey nɛ mi thieenä kä bɛ rial ɛ bä ŋun. Jääni kɔn te kuɔt kä piny. La jiɛ raan kä Libya pä raan mi nɛ cam. Bɛ kam na kä Europe cakɔ dee lar dhɔr ɛ lätdä. La wä nɛ kɛ lät bi raan yio̱k ɛ bä ka̱n bɛ da̱a̱ luɔ̱k piny. Ko luɔ̱k ciɛ wä di dua̱a̱nɛ kɛ ni te piny ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Thil ram mi ci luɔ̱k kä kɔn diaal. Ɛmɛnɛ America mɛ ɛmɛnɛ Australia thil ram mi ci luɔ̱k. Nɔnɔ, kɛ kɛ news ti ben raar, ŋuandiɛn, bɛ la election an lɛ rɔɔdɛ kä US election duŋ kuɔn Nuer community. Mi ci ruac kɛ ŋä thi̱n ɛlɔ̱ŋ, wä tɛkɛ mi nɛɛni. Kä ban election, bɛ la yɛ friendly. Cɛ go̱r kɔ banɛ jɛ kɔ. Election duŋ America, la nɛ yɛ, cärɛ kɛ election mi larkɛ, a ji̱ käny, election ji̱ käny kä la wath la cɔl ji̱ election ji̱ käny kä la wath, ji̱ nɛn ŋä kä la ruac thi̱n lɔŋ. Ko cäŋ ci ben ji̱n wä ni diɛn ciɛ bi jɛ. Ko mi ma ji̱n minority ciɛ bi jɛ, cik bi vote ji̱. Ɛn ji̱ käny bikɛ vote, kɛ gatdiɛn ca nöŋ kɛ nɔ. Ca kɔn ɛn kä ti ni ŋuan. Kä tɛ di ni ŋuan ti ci na wä thi̱n. Ɛn community mɛ ciɛ tukdɛ ɛn Nuer community kɛ election walɛ. So ŋän ca rɔɔdɛ bother thi̱n. Cäŋ cɛ wä thi̱n a cäŋ derɛ withdraw. Dee ŋa̱c thi̱n ram bi yuɔr kɛ ŋa̱c. Kä ciɛ wä lo̱w ni ji̱ käny, kä ciɛ wä buɔt ni ji̱ käny jiɛk kɛ no. Ciɛ wä jiɛk kɛ ji̱ käny raar rɔ mɛ kä America no. A jɛn wä, duɔ̱ɔ̱r mi cɛ rɔ, duɔ̱ɔ̱r mi cɛ wä kä diɔ̱k kä ŋuan. La gɔaa ni yin thara bia la ka̱p cuɔ̱ŋ bia la pal kɛ. Ɛ kä kui̱r thi̱n ji̱ käny rɔ̱diɛn bia ba ka̱m Makal, ŋiɛny ŋiɛny ba ka̱m ji̱ käny thi̱n. Kä kui̱r ji̱ käny thi̱n. Yɛn kuɔn ti dala kui̱n. Yɛn wä ti ɔ kiɛ lueet kuɔn ti lueet kuɔn. La pal ni jɛ ko cin ci wä thi̱n thi̱n duc jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi nɛn ji̱ yɛ kɛn ɛ kä nyuur kɔn ji̱ käny. Ba lɛr kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r kɛn ɛ. Ba bɛ wä wac kɛ kɔn dee wä kulɛ jiɛ kä kumɛ dan kä kɔn kɔn nuɔɔr gua̱a̱r nan cikɛ la majority, majority rules. Ɛ kɛ ti thi̱n. Yɛn cuɔr a thok wun nyäk yɛn tha̱a̱ŋ nuɔɔrä kɛ wä tɛk election mi lar mi bia wä thi̱n bi raan cuɔ̱ŋ kä yɛ tha̱a̱ŋ nuɔɔr tiɔk kiɛn. Raan ti cuɔ̱ŋ. Kä duŋ cuŋ na yɛn ɛ ŋän dɛŋ dee wä cuɔ̱ŋ. Da̱ŋ rɛ dhal nuɔɔr community. Cäŋ dee dhal. Duŋ mi cuɔ̱ŋ kɛ fair free mi a cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi na dial cuɔ̱ŋ kɔr ji̱ käny kɛnɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak kɛ Lɔw kɛ ŋa̱n dee ni cuɔ̱ŋ. Lakin kɔn rɛmɛ kɔn ji̱ Pa̱a̱n Gak kuɛy kɔ. Lɔw bä cä bä wä ŋuan kɛ wä nikä. Ji̱ Bentiu cä dee wä ŋuan kɛ wä nikä raar wä ni mɛ kɛ America. So gɔaa ni wä duɔɔr ba naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dee mi nan pek kɛ jɛ. Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c kɛnɛ ram mi cuŋ kɛ mɔ kä ji̱ käny naŋ ni lɛl jɛn ɛ mäth cuɔr a gak thi̱n bä yɛn ji̱ käny. Lɛl jɛn ɛ mäth ram mi cia guic ciɛ gɔaa ni jɛn kamɛ jɛ. So wɛ nyuɔrɔ thi̱n yɛn ji̱ käny. Ko yɛn majority kä US wɛ nyuɔrɔ thi̱n. Ram mi cia guic ciɛ gɔaa ɔ kamɛ jɛ. Nɛnɛ thi̱n rɛy rɛy gak. Nɛn kuɛ la wä bi wä gak ca wä ca kuäär ca naŋ an majority mi tekɛ thi̱n. Biɛ wä lɛl ji̱ ram dee diɛn. La gɔaa ni wä nɛnɛ duɔɔr mɛ nɛn kɛ jɛ kɛ ben la lar kɛ jɛ kä ni tuɔɔk. Election mɛ cɛ kä America mɛ cɛ bi jiö nɛnɛ. Ɛn Makal raan ni kä kä bara lar jɔr ŋa mɛ jiɛk ɛ kä ŋa mɛ gɔaa. Thil ram jiɛk kɛ dial kɛ dial ji̱ käny thil ram jiɛk. Thil ram jiɛk kɛ ni ti kɔn cuŋ mi cuŋ mi ji̱ käny thil ram lo̱k nɛ rɛ diɛ nhɔk nɛ kɛ dial. Ram ci path ɔ bɛ kuɔr bɛ naŋ. Cɛ rɛ kɛ mëëdan mëë ca kɔn jiök gar kɛl yak ji̱n. Ɛŋu bi bo̱r kɛ tuam ɔ? Gat mɔ raan thok-dan yuɔk kɛ dɔl. Cɛ jiɛ whether bo̱r di kɛ tuam, whether ci bo̱r kɛ tuam, ŋot ɛ ba nɔŋ ɛ tuam kɛ nɛ bo̱r. Whether bo̱r di kɛ tuam, whether ci bo̱r kɛ tuam, ŋot ɛ ba nɔŋ kɛ nɛ bo̱r. Kuɛ ŋa kɛ tham. Cɛ ŋa jiɔ how, cɛ jiɔ wä bi ben ɛ tuam. Whether bo̱r di jɛ, whether ci bo̱r kɛ jɛ ben ɛ tuam. Kuɛ ŋa kɛ tham. Cuɛ kulɛ jiɔ ŋu cɛ jiɔ lipɛ. Ɛ wa bi ben ciɛ mu, ciɛ mu, cɛ jiɔ, ciɛ mu, cɛ, ciɛ mu car nu, a wär bi ben ɛ tuam. Cɛ ŋa jiɔ no, cɛ jiɔ bi ben ɛ tuam. Cɛ ŋa ca bulut ku lar ca wä ci tuam yɛ path. Yɛ ku yɔrä kä. Yɛ ŋa jiɔ ma dɛŋ ɛ. Ma ŋa jɛ di ni rɛ tuam, tuam ba noŋ kɛn cɛ jiɔ ji̱n a. La gui duɔr nɔnɛ. Ji̱n la gui duɔr bi analyze. Mɔyɛ ŋa kɛ tham la gui duɔr bi analyze ji̱ raan. Duɔr bi guam bɛ thi̱n biɛ gui bɛ nikɛ biɛ kula analyze gɔaa. Dhɔrɛ mɛ wä a dhɔr nɛni bo̱r gar maar. Dhɔrɛ mɛ a dhɔr nɛni bo̱r. Cɛ go̱r kɛ rɔl. Ram a ca go̱r ba no̱o̱ŋ kɛn wä ba no̱o̱ŋ. Cuɔ̱n ɛ pɛk thi̱n. Ɛmɛ cɛ lar kɛɛl. Lakin ŋä nɛɛn jɛ ɣöö ba kɛ nɛ tuam kɛ ŋa̱c jɛ Gatwec. The same thing kɔ kä America mɛ. Wänɛ mi ŋuan ni Ji̱käny kɛn Gatwec, wänɛ kɔ kä America mɛ kɛn Gatwec Ji̱käny kä Nuer community da. Ji̱käny kɛn Gatwec kä Nuer community da kɛn majority. So mi ci duundiɛn ben ɔ lar kɛ jɛ kä tekɛ thi̱n kä ci ben ɛ gatdiɛn ci dee wä cuɔ̱ŋ kɛ kɛ. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ bɛ naŋ. So jɛn an di lar yɛn, yɛn wä ti ɔ kiɛn kɔn lɔ yun ci la jiɛk. Kɔ la buɔt ibi lɔ yun jiɛk ɛ wä ɛ ca kuɔr ŋu dee naŋ Ji̱käny kä ŋu dee Ji̱käny, no, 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 no. Kɛ wä kɛn kɛ majority jɛn an kɛ kɛn. Kɔn ruac kɛ. Guan an ca lɔ ŋu yɛ kɛn ca rɔ ŋa yɛn wä kɛn kɛ majority. Ɛn Ji̱käny ca rɔ ŋa yɛn kɛn majority wä nɛ mɛ kä America mɛ. Ɛn Ji̱käny kä diɔ̱ɔ̱k la Gaajaak, kɛ Gaajiök, kɛ Gaaguaŋ. Cäŋ ca wä ŋa̱c kɛn wä kɛn ɛn kɛn majority kä Western world ni mi wä ba la ka̱m kɔn. Kɔn ɛ pɛl. Bɛ cɛŋ kuäär nu, bikɛ ŋuk kɛ cui̱ thi̱n wä bi kä rɔ diɛn rɔ diɛn lɛ nyɔk nööŋ mi dee Nuer community lɛ nyɔk run. And then banɛ kɛ jiök ɔ kä ram mi bia nhɔk, ba kɔn nhɔk bia nööŋ raan, ba kɔn raan ba raan nööŋ ba bɛ ka̱m jɛ, that's it. Kɛ kɔn kɛ ca bi ka̱m kɔn kuäär Nuer community. Ka̱m kɛ ni jɛ kɔn ɛ Ji̱käny ciɛ wä canɛ kɛ joc, canɛ kɛ dee mën joc, ciɛ wä dee kɛ joc. Dee ka̱m ni jɛ kɔn ɛ kɛn. So kɔn wä riɔk kiɛ la lat ni jɛ wä ni nɛnɛ mɛ jɛ ben mi ci lɛ ben ɛ kɛn ɛ kɛ kum. Cɛ jiɛk. Kä Nuer community jɛ ni riɛt ni bä lar kɛ yɛ kä Nuer community nɛnɛ. A cäŋ banɛ wä kɛ next vote, banɛ wä vote. Nɛ ŋän mɔ kɛ jiɛk kɛn gar Ji̱käny bi duun yɔl Ji̱käny cɛ lɛ nhɔr ɛ kä kɛn gar tɔ cuŋ tɔ, that's it. Cɛ dee mɛr wen nɛ tɛk ɛn mi a nɔŋ raan Pangak kɛ raan Lɔkä kɛ raan Nikä kɛ raan bi tiɛm bä bot ji̱ nɔ kɛ dee mɛr. So jɛn dee lar yɛn ɔ kɛ kui̱ election. Wanɛ kä news kɔn ji̱ ram ci ben lɛdɛ ɛn walɛ mɛ. Ci Nyaŋ cɛ käny yiër, ci Nyaŋ cɛ lar nɛnɛ cɛ go̱r kɛ ja̱ŋ kɛ lɛ anuɔrä. Ca lar, ɛ Nyaŋ cɛ go̱r kɛ ja̱ŋ kɛ lɛ anuɔrä. Kä ci kä Makuac bä, kɛ liɛŋ ci liɛŋ jɛ kɛ piny bä cɛ lar nɛnɛ ca go̱r kɛ ja̱ŋ kɛ lɛ anuɔrä. Ɛnɔnɔ ɛmɛ ci bɛ raar kɛ White Army ni ti kɔn i̱ tiakɛ dɔɔt kɛ White Army wiaa gɔlɛ pec däni walɛ. Yakɛ guiy duɔlä diaal from rɛy Lɔkä to rɛy mi to rɛy Jikäny to rɛy Bintiɛw. Yakɛ jiɛ mac jɛ path ni biakɛ wä jɛ. Bia guic ba kulɛ play run mi wa gua wä jɛ. A jɛ ni ɛ lar yɛn nɔ täni pany. Ŋäc yɛn ɛ bɛ la wakɛ mɛ wakɛ ruac kɛ wa lät. Ŋäc yɛn ɛ cɛ bɛ raar yɛn li kä jɛ thal a ben raar bä cɔr ni bä. Mɛ cɛ imam ji̱ raam ɔ kä bi ŋa̱c yɛn wä kä tɔŋ cɛ ruac ta̱a̱ ruac and then bi ɛ share kɛ na kɛɛl joni yɛ ca lar ɛ White Army wu kɔn. Cakɔ rɔ unite. Ŋa̱c kɛn wä White Army ca da̱a̱. Thil ram mi ci ŋä moc jum lakin ɔ lethɛ ci leth ni telephone cɛ rɔ yieth ni cɛ rɔ yieth. Ci telephone cɛ leth but thil ŋu cɛ leth cɛ kuɔl ɛ rɛy kɔr biɛ. Cɔrɔ diɛɛr mɔc ni ŋä kɛ thɔm. Thilɛ mi ci tuɔɔk ci ŋuɔn ni jɛn kɛ ɣöö cɛ leth ɔ wänɛ mɛ kä gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ. Kä nyɔkɛ ma kuacɛ nyɔkɛ rialikä. Min bɛ ŋä raar ba bɛ jiöni yɛm. Makal cɛ bi la safe kɛ payɛ mɛ. Jɛ ba bɛ lar yɛn wä diaal mɔc ni ŋä kɛ thɔm cuɔr la diɛɛrɛ. Yi̱th rɔɔdɛ lɛl ɛŋu cuɔr la diɛɛrɛ thi̱n nɛ ma cä ŋic ɛn ɣöö nɛ ɣä la leth telephone dä kɛ mɛ tɛk ram mi ciɛl ɛ yɔrä kɛ bɛ duël lɛ yun cuɔr la diɛɛr thi̱n ti thia̱a̱ thia̱a̱ tɔ̱tɔ̱ wänɛ kɔn kɛ ruac. Jiön ɛ yɛ yɛn nuɔɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë ci lɔcdun kɔn biɛt tëë ca ŋa̱cni wä White Army. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ cɛ nuɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ dɔ̱ŋ White Army ɛ ca joc ɛ White Army tɛn ɛ kac kɛ jɛ kɛn White Army cɛ käny raar ɛ tɛn imɛ cɛ rɔ nyɔk kɛ ruɔl. From Gaŋdɔr Kiir to White Army in ti ɣɔn kiɛn kɔn te rɛy nuɔɔrä kɛɛliw ci na cikɛ käny raar. So ca lar kɛn nɛ ci nɛ jaŋ go̱o̱r kä lɛn nuɔɔrä. Whether jaŋ ma whether nuɔɔrä bä muc ni jaŋ represent, whether jaŋ nuɔɔr ma bä muc ni jaŋ represent ci nɛ go̱o̱r bä. Ma ni nuɔɔr ma bä kɛ wi̱c ja̱a̱nä ci nɛ go̱o̱r kɛ lɛn nuɔɔrä. Ji̱n gar maar ma guic rɔɔdu wä ji̱n bikɛ wi̱c ja̱a̱nä kɛ wi̱c Jubɛ. Loc ni Jubɛ. Kɛ ba yɛ wä kuny kä Jubɛ kɛ ndaar wä. Ca lar ya ji̱ rɔl video mi gɔaa lɔŋ. Cɛ lar nɛnɛ ɛn garä. Ca lar ɛ nyaŋ di ca lar ɛ nyaŋ ti kɔn ci bɛ raar, nyaŋ ci bɛ raar. Kaŋ ma kan cɛ lar nɛnɛ yɛn ma guic yɛn ɛ wä nɛnɛ dɔŋ ɛn in pen ɛ wä Makal kɛn in pen da Makal a dɔŋ ci nɛ dual kɛn ɛ dual. Ɛn tɛ̈ di mɛ wä ca yɛ moc kɛ wuɔni. Ma go̱o̱rɛ wä banɛ gɔw wä cɛ kä lar ɛn di mɛ nɛ kɛ kɛn thi̱n kɛ video bä kɛ play run. Bia kä liŋ yɛn wä diaal run bä kɛ play kä mi cia ku jiɛn ɛ walɛ kä timeline dä bä kä cɛ ku gɔaa bia kä wä liŋ. Cikɛ ruac thi̱n ŋa̱r diaal. Ca lar kɛn wä nɛnɛ mi cia go̱o̱rä South Sudan banɛ thi safety, South Sudan cɛ safe anymore, especially Upper Nile. Mi cia guic Upper Nile jɛn gua̱a̱ bi jɛ banɛ rɔ nä. Ca na jiɔ banɛ rɔ nä walɛ. Ca kɛ jiɔ kɛ ɛn pa Ethiopia di banɛ rɔ nä. Banɛ rɔ nä mi wi̱i̱ ben ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi nööŋ kɛ mi ca ja. Ɛ ji̱ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ wä rɛw yieen i̱ nuɔ̱ɔ̱rä bi nɛ yiëŋ kɛ ji̱. Ca lar ɛ banɛ rɔ nä walɛ. Lia̱a̱ tɛ thi̱n ɛ wän. Lia̱a̱ tɛ thi̱n kä kɔn. Ɛn tɛ̈t ɛmɛ mi ca ku nuɔ̱ɔ̱rä yɛn gaat marä kɔ ti kɔn i̱ cɔal ɛ rɔ ca i̱ dieth ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä wi̱c yun ɛ ja̱ŋ ɛ ëth. Gaat ɛ banɛ rɔ nä. So ci ku pay ben ɛ nyaŋ raar mëë danɛ bä tɔr kɛ raar kiɛ na jiɔ Nasir ɛmɛ. Ci jaŋ bi te thi̱n exactly kɛ jaŋ te thi̱n kä Nasir. Cu tiɛ kɔn ɛ ca na bä disappoint after ca Nasir käp ŋäc kɔn kɛ cuɔn ɛ ruac thi̱n. The same thing kä Pangak tiɛ mɔc kɛ na disappoint ɛ kɛn kui̱ mi wee cuŋ ɛ mi ŋa̱cnɛ kɛ but ci na bi loc thi̱n ko̱ kɛ tiɛ wal cikɛ pass. Banɛ kɛ lɛ ca tiɛŋ kɛl ti kɔn in pen kɛ ti kɔn in ca lat nɛ di 30, 32 ti kɔn 31 ti kɔn in ca nä. Ɛ kä ji̱ Bintiɛw. So ko̱ŋän ɛn broken news kärɛ ben ɛ gɔaa tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dɔk tha̱a̱ŋkiɛn. Ɛ nɛ di 30 diɛw jɛ ŋuan ɛ dɔk thi̱n kɛnɛ kɛn ji̱ Panyijiar diɛw jɛ lɔŋ ɛnɔnɔ lɔŋ. Diɛw jɛ lɔŋ. Ɣöö ŋuan ɛ gaa lɛr thi̱n kɛ ɣöö ɛ bo̱t nä ca ni di jɛ nan diɔ̱k wi̱i̱ ɛ kɛɛl ca kɛ näk ɛ kɔn ci gaarä kɔ ŋɛɛny kä Bintiɛw. Ca Jambas ca naŋ raar kä Bintiɛw. So liɛpnɛ jɛ Jambas thɔwdɛ bɛ thɔwdi ɛ kɛl ɛnɔ. Kä kɔn bɛ liɛpnɛ jɛ ɛn te rɛ ji̱ känyɛ. Thil ɣɔm yara Makal jɛ lar ya Upper Nile bɛ rɛ nyɔk dap bɛ yɛrɛ bɛ leth. Kualɛ 13 den wuɔl jɛ wɛ na wä thol näk bɛ wɛ gar kiɛn nyɔk thol ɛ Bar Gadhal. Yɛn nɛy ti kɔn thol ɛ gaatkun kä Bar Gadhal. Gaatkun cia bi nyɔk nin mi wä kɛ cop kä Upper Nile cia kɛ bi nyɔk nin yɛn ji̱ Bar Gadhal. Yɛn ɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Bar Gadhal. Nɛn tɛɛkɔ kɛ ji̱ Upper Nile ɛ dunda ŋa̱c kɔn luɔtdɛ bi nɛ thuk kɛ di yɛn par rɔ̱du ri̱ŋ wi̱i̱ kä duɔɔr yɛn ji̱ Bar Gadhal bia nin. So jɛn i̱ bap lar yɛ ɣöö ci ɣɔw tekɛ warning kä Nyaŋ, ci ɣɔw tekɛ warning kä Nuɔrä, ci ɣɔw tekɛ warning kä White Army Nuɔrä ɛn ɣöö yɛn canɛ duth kä mi lär kɔn ɛn ɛ wän. Ɛn ta̱a̱ ko̱r ko̱r la kap jɛ jɔk kä kap jɛ nhiam kap jɛ jɔk tha̱a̱ŋ ku ti ni cieŋ la kɛn i̱ wee cɛ White Army ku joc, i̱ cɛ na ku joc, i̱ cɛ na joc ni nɔ White Army ca joc cɛ joc mi joc kɛ ji̱. Mɛ a ŋi̱th mɛ ya joc ca i̱ joc. Ŋi̱th mɛ ya joc ca i̱ joc. Lakin White Army ka ŋi̱th ɛ joc. Thilɛ White Army mɛ ya joc. White Army ŋi̱th ɛ ka i̱ joc. Jɛn bap lar yɛ ko̱r tɛ thi̱n. Ko̱r tɛ thi̱n. Kanɛ joc ɛ jaŋ spiritually. Spiritual takɔ ko̱r. Lakin physically kɛ mäckiɛn tekɛ bi nɛ kɛ käp a mäc cuarɛ diɛt ti nɛ kɛ ti nɛ tɔt ti nɛ ba. Tɔt kɔ la ti nɛ da wä nɛ ɣaat in di̱t bä kɔ mi ti kɛ mi tɔt ma na ti kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci cɛ kɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r completely. Mi ti kɛ mi tɔt ti kɛ duɔ̱ɔ̱r ci cɛ kɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r completely. So te nɛ kɛ tɔt ni te nɛ bakɔ mi te thil lɛ guic kɛ kɛ ba tha̱a̱ŋ kɛ lɛ wä jiɛk kɛ kɔ ɛn gurɛ lɛ jɛ lar yɛ Nuɔrä. Gurɛ la wi̱i̱ ŋɔa wä jiɛk kɛ gua̱n tɛr majority nyin gurɛ lɛ diaal gurɛ lɛ ram mi jäl kɛ cɛn ta̱a̱dɛ. Mi kuɛɛr ni cɛn ta̱a̱dɛ jɔw kɛ ruaadɛ kɛ nɛ pi̱i̱kɛ kɛ kuɛn mi ko̱r mi moth ɛ lɛɛr. That's it, jɛn gurɛ lɛ nɔ. Thilɛ kuɔn mi kapɛ kɛ tuakni ti ba kulɛ wec a kuɔn nan wä käp ɛ nɛy ti kɔn yiëë kɔn. Ɛ kumɛ cɔ bi cɔr ɔ kumɛ thilɛ wä ca kuan kɔn käp. Thilɛ wä ca wal kɔn käp ɛ wal nyin ti ti kɔn jäl kɛ naath ɛ wal bakä ti kɔn wal malaria ti nyin ti jäl kɛ naath. Ɛn gurɛ lɛ jäl ɛ rap wä ɛ rap thil katharat. Thil kɔn city mi ba bä käp mi ca wä mi ba karabɛ dɛ ŋa̱r ŋa̱r. Rɛy Nuɔrä thil kɔn city kar bi te karabɛ dɛ mi a täth mi yɛ ta̱a̱n tekɛ Makal. Thikɔ duel gɔ̱r ya täth ti ba kulɛ wee ba dä. Rɛy Nuɔrä duel gɔ̱r ya täth ba kulɛ wee ba duel gɔ̱r ji̱ dä. Thikɔ gua̱a̱ pi̱i̱nä mi gua̱a̱ pi̱i̱nä mi ca lɛl mi ca wee ba dä. Ci ta̱a̱ nan tekɛ Makal ta̱a̱ nan tekɛ mi tekɛ Jubɛ. Thikɔ mi dee thikɔ gua̱a̱ karabɛ thilɛ mi wee kɔ kɔn thikɔ kɛ tha̱a̱rɛ kɔn. Kɔ kɔn thikɔ duel wal kɛl. Thikɔ car ti ba kulɛ wee ba dä ni kɛ ɛ ciö dä babɛ ni kɛ ba bo. Thikɔ dukanɛ ti gɔw ti a täth ka marä ti bi kulɛ jiɛ thikɔ mi yakɔ täth. So thilɛ mi ŋɔŋ nɛy. Thilɛ mi ŋɔŋ nɛy rɛy ko̱r ɛmɛ, ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi gɔakɛ nɛy kɔn White Army ko̱r thilɛ mi ŋɔŋ nɛy. Thi nɛy mi bɛ cäŋ cɛ nɛy bok kɛ tɛ yar thin bɛ jiɛ. Thikɔ dhɔr mi a täth bɛ kulɛ wä bo̱o̱n ɛ jɛ. Thikɔ dhɔr mi a täth bɛ kulɛ wä bo̱o̱n ɛ jɛ ja̱ŋ ba kulɛ wä ja̱ŋ cɛ dhɔran cɛ dä thikɔ dhɔr mi a täth ni mi kual dä ni ɛ. Ɛ kɛn juac kɔn kä barkɛ nyɔk ta̱k run kuŋ lɛ jiɛ thin. Kä jɛn ja̱ŋ tɛkɛ duel gɔ̱rä, tɛkɛ duel wal, tɛkɛ matarä. Ba nɛ kɛ dääk kɛn diaal kɛ ɣöö jɛn tɛk kua kɔn thok kɔn kua. Ko̱r ram mi tekɛ kua ci kɔ ilɛ nɛn mi nyieny jɛ bä ba la dee kua kɛ. So ko̱r ram mi tekɛ kua a jɛ ram la wi̱i̱n a jɛn jɛ la jiök ji̱ kɛ thok jɛ la nɛ. Ca wä nɛ nɛ dhɔr mi yiɛ täth kɛ glass nä dhɔr mi a täth kuël a jaŋ a glass nä. Cu na bok kɛ do̱l. Kuɛ wi̱i̱ na bok kɛ do̱l a bakɛ nyɔl lu ji̱n do̱l ba tɛth dhɔru. Glass nä ku bakɛ tɛth kɛ do̱l nɛ cɔ kiɛ rap thi rap dhɔr ɛ juay. Kɔn thilɛ mi ŋɔ̱ŋ kɛ kɔn White Army. Thilɛ development mi tëë nɛy mi ŋɔ̱ŋ nɛy. Thilɛ wee ca wä tɔɔk kɛ yio̱w ti thilɛ kɛ yio̱w ti kuanɛ ti bak wä ba bi naŋ kɔn tɛɛr yio̱w thikɔ yio̱w. Thikɔ duel gɔ̱rä thikɔ ŋu ko̱r tëë nɛy ni jɛ ɛ lap kɔn. We are happy ko kɛ thaarɛ jɛ ni te kɛ thaarɛ jaŋ cɛ kɔn. Ɛ ko̱r ɛ kuɔth thi̱n jaŋ ɛ jɛ ni bi te kɛ thaarɛ cikɛ kɔn. Ɛ ko̱r ɛmɛ kuɔk ɛ thi̱n jaŋ ɛ jɛn jaŋ ni bi te kɛ thaarɛ cikɛ kɔn White Army, kɔn White Army thikɔ kɛ thaarɛ. Ɛ jɛn dee kuën yɛn ɔ yɛn wä rɔ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ko̱r ɛmɛ thikɔn kɛ thaarɛ thi̱n tɛŋ mi la but na ko̱r thɔr na. Ama human being mi cɛ ca bi li̱w di li̱w rɛy ko̱r kä di li̱w kɛ juey kä di li̱w ni kɛ America mɛ kä di li̱w kɛ Australia. Ɛ liaa jaydɛ gua̱a̱th tɛ thi̱n gua̱a̱th ti thi̱n mi yɛ ca bi li̱w di li̱w. Liaa mi ti thi̱n cäŋ riäŋ ni ti kɛ kua di li̱w. So wä nak ɛ naath ɛmɔ ja̱ŋ nyin a ɛ normal liaa tɛ thi̱n ɛ wandɛ mi cakɛ ɣɔɔ Kuoth liaa tɛ thi̱n. Ci ni dual kɛ jɛ liaa kɛ nuɔ̱ɔ̱r dual kɛ liaa. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ dual kɛ liaa min bä la̱r ji̱ ji̱n wur jäŋ mi ŋäc thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn thikɔ kɛ thaarɛ. Let me tell you frankly. Kɔn thikɔ kɛ thaarɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä thikɔ development mi a dhɔra mi ba kula ni jɛ takɔ development mi ba wä ŋa̱r ŋa̱r ɛ ja̱ŋ thil kɛ jɛ. Let me be frankly with you. Ma ka kɔn a ri wa ruac mɛ kä bɛ lar yɛn nuɔrä. Thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Yɛn däk ɛn South Sudan wee yiër. Thi kɔn cieŋ. Thi kɔn a ba̱a̱r ya täth ti bikul wä jieen kɛn thilɛ kɛ. Ɛmɛ diet wi̱can bakä jɛ. Ɛn Makal thi kɔn cieŋ ya täth thi̱n thi kɔn ŋu. Ti ya täth thi̱n wal ya kä däär ni wal. Kuɛl ŋu mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn thi̱n ko̱r. Guɛy jɛ ko̱r ɛmɛ thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn thi̱n. Ma ɣöö jɛ ina yes dap kɛ ni ɛ raan kä wee kɛ wä kä dap naath. Ɛ ɣöö jɛ ina mɔ cɛ nyɛ nan dee gak kɔn. Na̱ny ni jɛ ɣöö cäŋ kärɛ li̱w raan rɛy ko̱r bi lɛ li̱w yɛn li̱w kɛ juey. But mi li̱w kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n mun nan jɛ ni mun tɛ̈rnɛ mundan tɛ̈rnɛ ni mundan mun banɛ kulɛ ca ta̱th ŋut ɛ ka̱n ɛ täth. So kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kɔn ca yio̱w cam ɛ kɛn kɔn te ɣar biɛn nyin gɔw. Ɛ kɛn kɔn te duel wal nyin gɔw. Ɛ kɛn kɔn te kɛ ti nyin gɔw tɔ nyin kiɛn. Ti kɔn kɛ tha̱a̱r cäŋ malɛ na tek rɛy pi̱n kä Bentiu. Na tek rɛy pi̱n kä Pangak. Na kɛn kä refugees camp kä Uganda. Na kɛn kä refugees camp kä Kenya. Na kɛn kä refugees camp kä Ethiopia. Ɛŋu bɛ kɛ tha̱a̱r rɛydan? Nyɛ wä yiër ɛn South Sudan. South Sudan kueŋ ni jɛn yiër bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ja̱ŋ ɛ ɣöö ɛ liɛth ɛ yɛ cam kɛɛliw. Cɛ nyɔn ɛ kueŋ yiër ɛ jɛn ja̱ŋ. Liɛth ɛ yɛ cam kɛɛliw. Cɛ nyɔn ɛ kueŋ yiër ɛ jɛn ja̱ŋ. A jɛn an dee la̱r yiɛn ɔ a te ni kɔn thi̱n. Buɔt ni thi̱n yɛn ni thi̱n. Kä Misir, finally kä Misir, kä Egypt wänä mi tɛ gaat nyiet ti ca käp. A ca tha̱a̱ŋkiɛn lɛ ni näk kɛn Misir ci tha̱a̱ŋkiɛn duth piny. Tɛ gaat nyiet ti ca käp. Manä gaat dhɔɔlä ti ca käp ci wä li̱w kä thijiɛn. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan cikɛ duth piny. Tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan ɛ gaat cikɛ duth piny. Jɛn dee lar yiɛn ɔnɔ. My message kä nɛy ti kɔn in ti kɔn tekä Africa kä tekä America ɣöö gaat kɔn kä Egypt. Ka̱pkɛ kä Egyptian kä na̱k kɛ. So tɛkɛ gaat nyiet ti yiëëdiɛn jiɛn. Kä tɛkɛ gaat dhɔl ti yiëëdiɛn jiɛn kɛn Masir. So dee jiɔni yɛ my condolence, the family in ti kɔn ya gaatkiɛn yiɛn ki gaatkiɛn yiëëdiɛn jiɛn. Please accept my condolence. Bia ŋa̱c ɛn wun nɛ cɛ condolence. Cɛ lar yɛn. A jɛ nan ŋo̱o̱r bä bi lar yɛn ɔnɔ wun nɛ ci ɣɔw cɛ tekɛ kɛ muɔl in kä ci ɣɔw tekɛ tiɛm kä Egypt. Nak kɛ gaat mi a gaat ca käp ba rok kiɛn käm raar ba kɛ nä. And then mi ca rok kiɛn thuk käm raar ca na käm pua̱nykiɛn bɛ cäŋ ca kɛ jiɔ kamɛ kɛ puɔ̱ny dee raan ca käm na kɛ thi̱n. Wä ŋa̱c kɛ jɛ a rok kɛ wuyɛ jɛ. So ci mi thier lɛ jiɛ wä kɛ row na kɛ thi̱n. So la diɛn mi tekɛ nɛ wän ca nyɔɔr yɛ kɛ kɛn te dee pany kap kɛ naan te dee pany. So jiɛn an dee bɛ lar yɛn nɔnɔ yɛn ji̱n mi ti kɛ Masir kurɛ la ti di. Mi kɛ mi tekɛ kac piny mi wi̱i̱ piny kɛ jɛ. La ŋi̱ni jɛ wä nɛnɛ kan la kan talpundun bia muɔɔrun kɔ man kɛn kɔn cuc ni kɛn ti kɔn wä lät cieenä. Kɛn ti kɔn wä lät dhor mi thiɛrä. Mi ci muɔɔrun mi ɛ kac raar man ɛn ji̱n wut mi ci ciek mi ɛ kac raar ci duɔth ɛ gaat. Please my brother. La guri man nyiŋ la go̱rɛ mi cɛ thuɔk ɛ lät. Kä jɛn ɛ wuni bi la thi̱n ɛ ma thi̱n cop wuni. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ man nyiŋ ɛ safe kä bɛ luny jɔw lap safe. Nɔnɔ mi go̱r guey. Kä yɛ yɛn ji̱ Masir diaal mi nyi muɔɔr bä cɛ kac raar nyi muɔɔr cɛ wä bä. Go̱rɛ wä nɛnɛ bi la nyɔk kɛ guur bi la guili. Gua mi gua cop thi̱n ɔ kɛnɛ gua cɛ wä thi̱n bi la guuri. Ci Masir cɛ jiɛ, Libya bi juɔc kɛ gaat thi̱n, gaat juɔc kɛ ni rɛy Libya ni bɛ juɔc kɛ thäär amarä. Ti nyin ŋuan tuɔɔk kɔn, but mi kualɛ lat ni jɛ kɛ kui̱ Upper Nile ɛn walɛ mɛ kɛ ruɔdɛ mɛ, Upper Nile cɛ bi la safe ni muɔɔr. Duɔl cia duɔl bä, cakɔ duɔl bä. An guath cia duɔl kɛ Juba mɔ kɛ jɛrɔl mɔ yɛn jɛrɔl ba duɔl bä kɔn waya bi kɛ piet a wä rɛ bɛ. Ba duɔl kɛ dämaarä na a i̱ wä bakɔ duɔl bakɔ wä gaarä kɛnɛ ben na rial na rɔkä. A kiri nɛ ben ba ji̱ ma. Jɛ lar yɛ gɔaa ki̱n ɛ ben bi jiɛɛdɛ nɛn ko ci nɛ wä ŋa̱c ɛn pɛlun. Ci nɛ ŋa̱c ɛn pɛlɛndun. Ci nɛ ŋa̱c wä bia kɛ bia nɛ bɛ ka̱p kɛ bia nɛ bɛ nä ŋäc nɛ yɛ. So ɛn tɛn ɛmɛ ca rial kä bä. Ca ji̱ wä jɛn ka̱ŋ ma ka̱n nɛ nɛ. Jɔrɔ lɛ kun kɛ kɛ ni thuɔl ya. Jɔrɔ lɛ kun. Wen yɛn kɛ duma juru ni dan cɛ ca jiɔn tɛ ma juru bar nyɔl ya kɛ pay ba dägɛ mɛ. Ɛn pay ba dägɛ mɛ bee mɛ. Ban te ma jur tɔ̱kiɛn ti te ja̱a̱ŋ. Pal ma jur nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn la wä ca wä kuɛn ti kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi an na ca wä kuɛn. Cikɛ ruac thi̱n ɛn ja̱a̱ŋ. Lakin ma jur ja̱a̱nä bi nɛy kɛ nyɔ̱ɔ̱r riek. Ruac White Army nɔ. Muɔ̱yɛ kɛ thɔm yɛn man ni nuɔ̱ɔ̱r man ɛ White Army yɛn diaal muɔ̱yɛ kɛ thɔm. Finally min te diɛn in te thi̱n mi bä lar yɛ. Man Nyaborjo, man Nyaborjo, nyiman Nyaborjo kuɛn kɛ jɛ. Nyiman ŋuanä. Alam nyiman White Army. Ca lar man White Army nɛ lar jɛ. Ɛ ba jɔw ma ba thop kä wun nɛ Nyaborjo kuɛn kɛ nyadɛ. Ɛ lab wun nɛ man Nyaborjo kuɛn kɛ nyadɛ. Man ŋuanä, man White Army kuɛn kɛ nyadɛ. Muɔyɛ ŋä kɛ thɔm kä muɔyɛ nɛ man White Army kɛ thɔm, muɔyɛ nɛ man White Army kɛ thɔm. Mama mual diaal muɔyɛ nɛ jɛ kɛ thɔm, muɔyɛ nɛ jɛ kɛ thɔm kuɛn kɛ nyadɛ. Bia ŋa yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ɣöö nɛnɛ nyimuɔɔrun Yɛn ŋuan ɛ White Army nyi muɔɔr run kuɛn kɛ jɛ. Lam nyaadɛ Mama Mual Diaal. Kɛ thok Nuɔɔri mi gɔaa mɛ kɛ kok nyaadɛ Mama Mual Diaal kuɛn kɛ jɛ. So kɔn cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Mama Mual Diaal kɛ nyaadɛ mɛ kuɛn kɛ mɔ, kä cuɔ̱ŋnɛ kɛ nyimandan kuɛn kɛ mɔ. Kɛ mäni yɛn gaarä cuɔ̱ŋnɛ kɛ nyadan kuɛn kɛ mɔ, kɛ nyadan. Amäni yɛn nyierä cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ nyaadun kuɛn kɛ mɔ. Amäni yɛn manɛ gan cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ man nya Burjiu. Ala bi wä nɛ Mama Mual Diaal cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ jɛ. Mama Mual Diaal ca ji̱ la̱t tɛth lɔaac kɛ ɣöö gar ciɛ pi̱th ɛ gɔaa, cɛ ŋɔc ɛ cop ni guäth kuën. Amäni nyierɛ kɔn i̱ ca kuɛn kɛ last month, mäni last 2 months. Amäni last 2 months. Nyierɛ kɔn i̱ ca kuɛn kɛ kɔr kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ, ca i̱ lar congratulation. Ɛ cäŋ kɛn ɛ lar ji̱ wänɛ mɛ, mɛ kɛn ɛ duundu jɛ, but ca ji̱ lar congratulation. Yɛn nyierɛ kɔn i̱ ca kuɛn kɛ jɛn this year, 2026, ca yɛ lär kä congratulation, kä ca ciɛ manä ku lär congratulation. Cu mäni yɛn nyierɛ ti ka̱n ɛ kuɛn bä congratulation kɔ ba yɛ kuɛn. Kɔ ciek masirɛ wä ba kuɛn, ba yɛ kuɛn bä. Raan ci la guiy nɔmɔ ca kuɛn ni nyaami mɔ ŋän ka̱n ɛ kuɛn ba yɛ kuɛn. Don't give up. Cu give up. Ni maar, cu give up. Yɛn nyierɛ nyin tɛn cuɔ la give up, cuɔ la guiy ni wä cɛ la nyam mi di̱i̱t, cɛ la nyam mi di̱i̱t bä pär yor nɔ. Cu kuɛn ben. Kuɛn bɛ ben ni kɛ cäŋ däär bɛ bi do̱ŋ duel ni bɛ ciɛ mɔ do̱ŋ bɛ wee ŋän go̱o̱rɛ nyaami. So cuɔrɛ give up yɛn nyierä. Cuɔrɛ give up. Kä gaat nuɔrä kun, kuɛn ni gaat nuɔrä kɛn nya nuɔrä. So ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nyaam cɛ choose nɛ wä ba kuɛn ɛ wun wärä. So ci lɔc tɛth ji̱ ɛlɔ̱ŋ nyaadä. Ya, nya cuɔl tut ya. Ba ni wä, thank you, Rebecca. Thank you, Rebecca. So a jiɛn an dee la̱r yɛn nɔnɔ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä wundɛ nɛ kuën cɛ te thi̱n. Wanɛ bul kɔn diaal kä ban te bul. Cäŋ nan ba puɔt nɛ jɛ. Ka jɛ, cɛ jɛ kä ŋa jɔw Mama Mual Diaal, but ka jɛ liŋ a gɔaa ko̱ŋ in. Ɛn busy lɔŋ ta̱a̱ ti nyin ŋuan ti nuan ti kɔrän jɛ nan ŋä ni da̱rä ka jɔy ti baba jɔy kɛ message mɛ i̱ jɔy yɛ. Ko ca ŋä jiɔ lo̱ŋ ɛ message mɛ. Jiɔ ni kɛ nɛ ɛ lar kɛ gat rɛydan. Jiɔ ni ja̱a̱ŋ ca nɛ, jiɔ ja̱a̱ŋ ca ril, jiɔ ti ala ɛ wur yal ɛ Kuɔl Manyaŋ ca ril, jiɔ ni jiɔ ci nɛ kɛ cam. Ca ril dee lɛl a wä jiɔ ni. Ni a lar ɛ Kuɔl Manyaŋ bia jiɔ cam lɛl a wä jiɔ ni kɔn ca ril dee bi nɛ kɛ cam kɔn nuɔrä. Yɛ lɛl a wä jiɔ ni. Ca lar a gar ma kanɛ. Ɛn ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ can ril dee kɛnɛ ɣɔk lɛl a wä jiɔ ni. Lɛ a jiɔ lɛ wä cam. A jɛ ɛn an ni cat a wä thi̱n nɔnɔ. So bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl, ba wä lät, banɛ jɛ kɛ mal kɛ any time. Lat ni yɛ message kä run bɛ play run kɛ run waŋ run kɛ te Kuɔth run bɛ play message. Bia bɛ liŋ wunɛ mɛ ruac cɛ kuɛn kä mä ji̱n ci biɛ wä liŋ bä mä ti kɛ dat ti gɔw. Wärä bi wä kä timeline ni biɛ wä liŋ cɛ share mi nan biɛ wä liŋ. Amäni jambas nan lar kɛ rɛy Bentiu biɛ wä guiy bä. So kɛn diaal ka thi̱n, cä kɛ sɛp kɛn diaal bia kɛ jɛ. Bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl.